Taték raikon ngom na bayar pama maran. Guys, ngoluk taték tadung. Mosola itang. Taték mosola idung. Mosola ngom dam dai hibo. Guys. Atok taték. Ngolu supak baji baji lupa. Tanta nolu léngkanpé. Guys, sé ngolukké Bikrom Doley, odokké sé Gatoi, odokké sé ngolukké Randoni. Ngolu taték adunam doyé, inum ko yumasa. Odokké ngo. Odokké supak apiném té dopom na muirung sok. Taték adun so. Sékai doni nang comment bilang démgap démgap la bengkulang doboy nonum. Mising régam supak ngolu apo taték lo apo tuyé. Taték adin no. Taték apo. Taték adin no le. Apong é. Hello guys, I am खा रहा है bekoli. Tatuk. Tídung nogin apong, poro apong. খাইছে, খাইছে, বৈছে।